төбөтүн сыллаан уһугуннарара. Үрүҥ көмүс кыл ыаҕыйалаах ыҥырыа хотуна таптаан мүөт хомуйара. Солко кынаттаах үрүмэччи эгэлгэтэ кини сэлээппэтигэр ойуу буолан олороро. Ньээм-ньээми алаас чыычаахтара ото-маһа барыта таптыыллара, Кырачаан Чээн диэн ааттыыллара. Онтон Кырачаан Чээн куруук биир сиргэ үүнэн турартан салҕыбыта. Кини ол көстөр халыҥ ойуур кэннигэр туох баарын билиэн-көрүөн олус баҕарара. Чыычаахтар, үрүмэччилэр онно киэҥ да киэҥ улахан сыһыы баар дииллэрэ, онтон өссө атын араас сирдэр бааллар диэн кэпсииллэрэ. Кырачаан Чээн ол сирдэри барыларын көрбүт киһи диэн үөһэ тыынара, сиргэ дириҥ силиһинэн тутуллан турар умнаһын санаарҕыы көрөрө. Кини ол силистэн хайдах да босхолонор кыаҕа суоҕа. Арай биирдэ чуумпу алааска ааһан иһэр сиккиэр уол сирилээн киирбитэ, кырачаан чээни көрөн чуо киниэхэ тэлээрэн тиийбитэ, «Чээн, үчүгэйиин!» дии-дии тула көтө сылдьыбыта. Эн ол ойуур кэннигэр баар сыһыыттан кэллиҥ дуо? Мин ыраах-ыраах үрдүк хайалардаах, сырдык уулаах күөллэрдээх, өрүстэрдээх сирдэринэн эргийэ көтөн иһэбин. Оттон мин куруук манна турабын. Эн мин курдук көтүөххүн баҕараҕын дуо? Баҕарабын, ол эрэн хайдах көтүөхпүнүй, мин умнаһым силиһиттэн кыайан арахсыбат ээ. Олус баҕарар буоллаххына көтүөҕүҥ, ийэ айылҕаттан көрдөс ээ, көтүөхпүн баҕарабын диэн. Кырачаан Чээн күн тура-тура айылҕа ийэттэн көрдөспүтэ. Эн сир оҕотоҕун, онон сиргэ үүнүөхтээххин. Диэн маҥнай ийэтэ сөбүлэспэтэҕэ, онтон биир күн туран эппитэ: Чэ, сөп, мин эйигин көтөр гыныам. Ол эрэн эн син биир сир үрдүгэр үүнүөх тустааххын. Эн дьиэн сир. Кырачаан Чээн үөрэн сэгэс гына түспүтэ. Ол күн Кырачаан Чээн алтан араҕас сэлээппэтин оннугар ийэтэ үүт маҥан үп-үрүҥ түү сэлээппэчээни кэтэрдибитэ. Сиккиэр уол ону көрөн, көтөн сирилээн кэлбитэ. Мин көттүүм, көрүҥүтүй, мин көттүүм! Кырачаан Чээн сыһыы хонуу үрдүнэн көтө турбута. Онтон ыла ньээм-ньээм алтан араҕас сэлээппэтин оннугар үрүҥ түү сэлээппэчээни кэттэ да көтөр буолбута үһү. Күүстээх баҕа санаа туолар ээ.